i ngen ding thulu pen Pasian tawh kikholhkhopna cih hong kipiak tak ciangin ah, Pasian tawh i kikholhkhop theih nangin ah, a thu masa in ah tuni in ah, hih lai-ah Pasian tawh i kikholhkhop nadingin ah pawlkhat i gen nuam a. I Lai Siangtho tuni i kha a ding zong tu a tawm ni kha ding ahih tak ciang hih Lai Siangtho khatvei i vekpi in i simkhawm ngeingai dia le khat, nih, thum. Tu-in Pasian tawh kilem inla galbawl kei in. Tua hileh nangma tungah a hoih hong bawl. Khai leh i Lai Siangthote, Bru khawng tawh sut kha mawkmawk leng i lai-ah upa teng pen Lai Siangtho sanga siapi sawsawh mawk in a mate, tua lamang pai vet kei zaw ning in mate. Topan a deih bang pulak ta hen. Amen. Khai leh a nuai-ah hong paisuksak vo leh. Khai leh hih lai-ah muhna hong cing in ah, Topa tawh Pasian tawh i kikholh theih nangin ah mihing pen nambat khatna i muhna kisam ta in. Hih lai Gamlak Vakna a lian 14 a neu 67na i sim tak ciangin ah, a Lai Siangtho in en ziau ni in ah, Joshua le Kaleb-te tawh Israel mite beh khat panin a khat ta, beh 12 panin a khat ta, Kanaan gam en ding a pai uh tak ciangin ah, a vek un ah hong ciah kik tak ciangun ah a paina mun uh kibang hi. Tua tak ciang bang kibang lai hiam cih leh, a muh teng uh zong kibang in ah, ahi zongin ah tuni a kilamdang khat pen tuni in ah bang om hiam cih leh, a muh dan uh kilamdang hi. Telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Nang Grace Asia tuni in pai hang a biakpiakna pia vevete lakah pen tuni in ah Topa tawh kizom a, tuni in Topa tawh kithuah a, Topa mah lunggulh giungeu mite pen a pai mawkmawkte tawh kibang lo ding a. Halleluiah. Tuni in 12 a pai vevete lakah nih a muhna pen a tuam hi in ah, hih lai-ah a nuai-ah i et tak ciang a, thukhat a paite in hih ngam pen ngam hoih mahmah ahi hi, hoih mahmah hi ci sese hi. A dangte in ah a gam hoih mah hi, a gam thupi mah hi, bawngnawi le khuaizu long luang mah hi hang, a mite i zawh ding hi lo hi. Ei pen tuni in a miksih bang lel hi hang. Tuni in i muhna nambat khatna Pasian tawh i kikholh theih nangin ah i muhna i laih phot kul hi, i muhna man phot kul hi. Amen. Bang hang hiam cih leh tuni in ah hih lai, Lai Siangtho tampite na ka cih dan a, Greek Hebrew pan commentary tampite pan kaikhawm kei ni, kei muhna Pasian nasepna, ka sian senior pastor Sia Mung tawh mah tawh, Sia Mung Tawng pa tawh ka neu tung vua kipan senior pastor in ah tun Pasian na semkhawm in ah kum 12 kim bang hong hi ta hi in ah. Tua sungah ka muhna pen tawldam huai ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, na khempeuh a hoih lamah a muhna hi ka siapa tungah tu dong kettehna. Gen pak hi leng hih biakinn, ya, GS Muangte pawl mang ciahtoh in ah amau hih dan khawng mang mu ding hi ven. Ciahtoh tak ciang a, pulpit pen a vom zut ding hong ci, hih khala vom. Tua tak ka biak, ka pulpit uh pen, biakinn kong hon lai ang paiten thei ding, tha thum thukhen zum mahmah bang kei. Ya, sang khat om in, za khat om lai in, ya, hun zangte hi lai ah a lusuk ciang kimu deuh ding ci dan le deuh lo mah ta. Inn lamah tua dan vive ve mah ta tun. Saklam pai ngeite in bang thei dih ve uh cin, Mizote pulpit pen thukhen zum mah ta, taya i zung mahmah bang kei hi ven mah ta. Tua dan a ko zong tha thum a kiciang limlum. Hi lai ah, sik a khauh pai mahmah ka tawh ki-um hi lai ah. Tua teng phel nuam in ah, tua le khangno teng kikum kei. Khangno teng kikum kei in ah, GS Muang a lim a suaisak in tua dan a lak kei. Tua pen ei lamte i muhna pen bang om hiam cih leh, a vom ahih leh pen dawi ci ka rak i mu siau ahi maw tua. Tua tak ciang i muhna a thupina kong ngen nai ahi maw. A vom ahih leh pen dawi ci kihi in ah. Tua pen ko pen sian piak kei, upate ka meeting a khangno teng Sia Muang zong om lai in ah, Doctor Muang Malia, Doctor Muang tawh. Amah ko teng el in sian piak kei, kingah zo mahmah lo, tua ciang lim khawng tawh, GS Muang lak ciang a themkhat ngah deuh ci ni. Tua pen siapan pen a dangten pen hoih lo hi, biakinn pen a vom pen dawi vai hi hong ci ta hi ve, dawi vai. Siapan pen hong nial ngam vet lo, amah pen thu hoih taka ngaihsun hi diat in ah. Tua tak ciang a bang le bang le pan mai ni ci, nitak lam khat khangnote zawn in kei le Sia Muang in ah siksem lai in, tua tak ciang a, sekpi tawh ka pulpit deuh vat kham kai ve uh. Tua pen a zing ciang a zom suaksuak in ah pulpit hi dan a that khat a bawl in ah, GS Muangte makaihna tawh a vom hi in ah. Tua tak ciang siapan bang ngen hiam cih leh, siapa aw, khangnote tawh biakinn pulpit na sat khap ni zan uh bel ka lungtang hong kisat tawh kibangin zan ihmu vet keng hong ci. Amah a that a that a om lile din maw. Hun zang te thum a mai a tulian di cih dan ka di sen maw. A laizang a singlamteh sang deuh di cih dan ka di kisai ven ei lam a maw. Tua teng om lilian ahih tak ciang a, ahi zongin a bang hong ci hiam cih leh a tawpna siapan, hih a vom nong hih uh pen hoih mahmah hi hong ci. Ka lungsim ka theih pen tun ka khonung theih theih siapa tawh tam ka kithuah ciangah pen hoih set lo ding ahi ve aman zong mataw. A kibawl khin ahi khin ahi nak ka siapa hun pen ahi khin ahi nak ko bang pen gospel cih khat ut inah Sia Muang tawh Sia Ka Sia Bul a khangno ah ka kithuah uh le pen Sia Tengel zong pen tangval ha mi pian mawk kaih tak ciang vua gospel paina di zong hi ta pai pong kai ve vua khangnote tawh. Tua pen khangnote biakinn a na kisem ziahziah tak ciangah upaten phal vet lo. Siapan zong phal lo ang pai di ciangah siapa sam inah thu ngetsak le bang a ci hiam ci. Lai Siangtho sungah hun om a a om kei zongin note na pai ding uh hi ci. Pai vo, pai vo, hun nuam tak cang vo ci zek lai. A hoih lamah na khempeuh muhsak ngiat e. Tua tak ciang khih lai pana ka siapa tung pan ka sin khiat thu bang uh ka hiam cih leh ka nuntakna sungah a hoih pen leitung a hoih pen a hoih lo pen amah takan dah amah om in amah le amah om hen. Ahi zong en ei muhna lam pan i muhna a man ding na thupi hi ve. Amen. Muhna kisai zia guai na un ahi ci uh hiam mi khong pen i muh phet a i huat bong om na ahi na. Ka laisak ka muh phet a ka huat hi i cih khong om e mate bangmang cina i ta kei leh i leisak le lo. Zia a bombi a ten ciang mahmah hua luai ing mate. Worship makai numei zia bang hua bang puan tawh hawt luai ci kei khong om e mate. Tua pen ka muh phet a ka huat ci khat nei ve ei mite a diakdiak a mate. Ute naute. Tua tak ciah nambat khatna Pasian tawh i kimuh theih nangin ah Pasian tawh i kikholh theih nangin ah Pasian i muh zia pen koi ci dan hiam? Amen. A nuai paisuk dih ni le. I muh zia a kilamdan kul hi. Kei le a nuai-ah i paisuk tak ciangin ah mite in Pasian bangci mu hiam cih khat mataw. Hi i nuai-ah tuaksuk ni nah. Mite in Pasian bangci mu hiam i cih tak ciangin ah India sangkah lai-in ah outreach ministry pai kha in ah thei lo pipi a Pasian thu ngen leng. Nungah zato a kei nguak pai in ah ka thungen khat tel thei lo ahih ciangin cimawh lua ka cia Mangpau dan a ka ngen lang tel bilbel in mataw. Ka cinopna outreach ministry pai in ah India ei in Kawlpau zong siam lo pi a Mangkangte kiangah tua company nasem Mangkang khangnote kiangah Pasian thu ngenna ka va zuih leh bang hong ci uh hiam cih leh Muslimte in ah tangval no khat in ah tua nong ngen Pasian uh pen Sidawn Pasian hi hong ci hi. Na Pasian pen Sidawn Pasian hi. Amah pen Muslim in ah na nak tel lua. Pasian in biakpiakna thuciam lui hunte pen biakpiakna, sisan biakpiakna tuuno si bang site ngen. Tua tak ciang Israel mite bang a zawh masaksak uh Kanaan gam a luah duh tak ciang a paito uh tak ciang vat mai un khat zong khia kei un cih dan vive mataw. Kithahna vive. Na Pasian uh nambat khat ah Sidawn Pasian hi a, nambat nihna mithat Pasian hi hong ci hi. En bel ei muhna Pasian ci i neu tung hong kimangmawh pan a mite hong muhsakna bangci mu hiam hi phot zen ahi. Tua tak ciang ei ngam sung mahmah zong a om mate. I biakpiakna sungah i sanggam ei pianpih uh i nau tek mah zong a kihel ding hi in ah Laipian Siangsawnte in ah bang cihsak hiam cih leh i Zomi sung tektek ah Mangkang Pasian hong cihsak ahi ve, Mangkang pa hong cihsak ahi ve mataw. Tua tak ciang i Pasian pen mi in bangin mu a, mi in i Pasian in bangin mu den a ka cih dan a pawlkhatte in ah i Pasian mithat Pasian ahih kei leh Sidawn Pasian hi mataw, phu a la ngekngek Pasian hi, na Pasian uh lipkhap uh hi hong ci ahi ve tua company a sem Muslim tangvalte in ah. Tua leh i Pasian mite in bangci muh cih sangin ah a nuai-ah paisuk kik ni in ah. En e leh i Pasian bangci muh mataw. Nang e leh na Pasian bangci muh. Tuni in tua tawh pan phot nuam zaw zen ing. Amen. Mite muhna hi ci koih phot o tuni in ah. Hong kikhawm Grace pawlpi ah tuni tak hong kikhawm mi khempeuh in ah i Pasian i muh dan kibang lo ding hi. Tua ahih manin ah mite in Pasian bangci muh, a mudaw sawng siasia mah teng in Pasian bangci muh cih thupi lo a, nang Pasian bangci muh nang ading tuni a thupi penpen hih question na kidong masa in. Amen. Mi Pasian a muh dan ding le mi in Pasian a muh dan ding khong na tawh na buai ngawp taktak ciangin ah nang le Pasian kikhawl thei lo hi teh. A nuai paisuk ni. Tua manin hih lai-ah Lai Siangtho pawlkhat i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Pasian hihna, Pasian a kimuhna, Pasian hihna a ngenna pawlkhat om in ah thum khawng en suk pak hi leng. Khatna pen i Pasian pen thukhen Pasian hi. A mana thukhen Pasian hi. Hih bang pen hi leh pawlkhat bangin bang a mu hiam cih leh mi a muh masaksak, mi kuamah tawh kilem theih lohna pen bang hiam cih leh pawlpi sungah a khial khat om leh Pasian in thukhen ding, Pasian thukhen Pasian cih la lo liang in ah amah mah in siate khong thu na khenkhen e. Pawlkhat khat bangin ah tun siate hih lai-ah dena Bible study hong pia i siapate khawng ahi zongin ah i sia teng pen upate dongin ah Lai Siangtho sang man vive in lai pen vai siang zaw in mataw. Tun ei bang pen ko khang khualam bang hi le pen India pana British man i tak ciang British man kum bang pen kicia inah Manglai tawm cik kithei a cia kipilsak mahmah nong e. Tua pen i pawlpi upate i siate khawng inah ka siapa dena ka gen ka siapate mahmah un hun zang le pen ka lai tua a cih pong mawk ang Manglai a tua ci ci khat om mawkmawk ei lungsim sung a maw taw. Ka gen nop in bang hiam cih leh en pen hih lai-ah hun zang khat tungtawn in Pasian in kei bang hong hopih ding hiam cih la lo inah hih lai-ah hun zang nu hun zang pai thungen a man le a man lo pen en thukhen na semsem in ei a ding tha na om nawn lo i telsiam hia guai. Hun a pat pan a tawp dong a man le a man lo a kammal khial maw khial lo cih khong peuh tawh na buaibuai inah tua tawh en thukhen na sem i tak ciah biakpiak sung khempeuh ei a dingah lak ding khat zong om nawn lo. Worship teng ding, lasate, solo teng ding, lapawl teng ding maw taw. A thukhen ding a tua ci tua ci en pen mi Pasian thukhen Pasian a mu lo liang ei mahmah zong thukhen suk suak suk ngawp inah mite tung panin a Topa hopihna i ngah sang inah mite thukhen ding a tua ciang biakinn a tua ciang tua lam a tua ci a nuntak ei man thukhen den i maninah Pasian tawh kikholh theih loh nang hi pen hong dal mahmah khat hi. Telsiam Topan thupha pia ta hen. A nihna Pa Pasian maw taw. I Pasian pen i Pa hi ci maw taw. Hih Pa Pasian tawh kisai pen khatvei Bible study nei inah kei uak a zingsang khat Lai Siangtho bang sim kha ka hiam cih leh vantung thungetna, vantunga om kote Pa aw. Tua ka sim khak liantak ciangin ka lungsim sungah bang om hiam cih leh ka khitui luang ziahziah inah, aw, vantungah i Pasian om mawk ahih leh vantung i cih pen mun khempeuh ah om a maw taw. Tua hangin ah Pasian omnipresent, mun khempeuh ah om Pasian ahih manin ah biakinn sungah ka hawt ziahziah hangin ah, biakinn sungah ka khangnote ka siate in ah Pasian a pen ah Pasian in hong maipha hong pia in ah, kei bang antan thungetna ahi zong, zin thupi khat ahi zong, misi bang om le pen ka siapa un ah Sia Mung in ah bang ci hiam cih leh zan ah ni pen siapa bekin hun zang ding, mi lakah amah pen lem pen maipha hong pia hi ve. A yang en tua pen bang a, zan ah ni khawng a misi na tangpi kikhopna thungen ding khawng pen a hoih theithei ngel in ah biakinn ah mite in tha ngah mahmah in, a yang a inn pan ah i zite kiangah kihoih zo tawntung lo pahpah hi. Ko pen kinai peuhmah, ka zi zong Lai Siangtho sang man hi in ah, kei laisen hi in ah pen, ken pen laisen ngah mah ta, han theihna laisen ci zong bel tuan ken khat veve i laisente tua dan ah i zat khelh dih lauhuai peuhmah hi, Pasian nasem pawh kei maw. Ka zi pen exhorter, kei pen laisen hi in ah, kei pen laisen ngai ta cia khat peuhpeuh a hing awp thei ta cia mah ta. Zang khial leng lauhuai peuhmah. Ka nih vua sang man tuak India sang pan a kithei hi in ah, ka hun zat in ah, ka hun zat ka bat loh tak ciah ka zi in biakinn sung a na ngen dan a hi hong ci ziau hi. Tua ciah vai khempeuh kitat pahpah hi. Amah pen kam tam pau khol lo in ah mah ta. Ka gen nop ah bang hiam cih leh tua zingsang bang pen vantungah om kote Pa aw ka cih lian tak ciah tua Lai Siangtho, oh, vantungah i Pasian om ahih leh vantungah om lohna leitung koimah om lo a, biakinn sungah kikha misak mahmah na piang a mun dangah i ngamtatte pen biakinn sung a bat kei leh Topan mat, biakinn sungah mat bek tawh mat hong pia kei sin cia cih ka lungsim sungah om in ah kei le kei khitui luang kai ve. Amen. Bang hang na Pasian nasem tampi tak pen kha lamah thanem kei in ah, ei Zomite bang dang nal lel in ah ngen thei kei napi sawt vei khom lo hiam? Ahih kei leh khat veivei tak ciang in ah i sipuai nasemte khawng, ahih kei leh i pawlpi mite khawng pen sau vei daupai hiam cih leh en pen a ngen ding bek mah ta, en pen a pulak ding bek si in ah, mite in hoih a sak ding bek a thu ngen in ah, ei i nuntakna pen Topa hoihsak ding kinungta lo in ah, i pawlpi mite pen ei sangah pen Topa tawh na tonkhawm a hoih nuntakna na nungta in ei sang na picing zaw thei hi. Ute naute, tua tak ciang Pa Pasian mun khempeuh ah mah ta, hih Pasian in thungetna hong hilhna bangah pen a omna mun hong gen masa in ah vantungah ka om ci mawk a cia, Pasian pen Grace biakinn ah worship na makaih laitak, music na tum laitak a om mah bangin ah thu gen in la sa in na om mah bangin ah a pualamah na om ciang zongin ah a deih loh pen khat na sep ciang zongin vantung na tungah a om simin ah, e, Pasian om hi a cih pen na phawk ding kisam hi. Amen. Tua tak ciang ah vantungah om kote Pa, Pa ci-in ah kimu hi. Tampite lakah a nuai-ah tuni-ah i gen nop penpen tungtang in ah, Jesu in ah Johan a lian 15, a neu 15na sungah, note tuni-in ah lawm kong ci ding hi. Amen. Pasian pen tuni-ah Jesu mahmah hong kumsuk Jesu pen tuni-in ah, tua Jesu in ah note pen lawm kong ci ding hi. Amen. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah ka lunggulh a ka deih penpen thu in bang hiam cih leh tuni-in i thungen i gen nop taktak tungtang in ah Pasian tawh kilawmta, Pasian tawh hun lak pen tuni-in nip nakpi tak i thupi hi. Khat veivei tak ciang ah Ka nuntakna sung ko bang pen khangnote val khong kiphai na mataw. Khangno picnic pai, gospel pai, gospel pai le mawtaw kisam, cycle kisam. Ai kei le koi ci leng khangnote nuamsa ding. Ka Pasian nasepna sung khangnote nopsak theih nading, a nuam thei thei ding tampi tak ngaihsun in ah. Ai kei le Pasian thugen ding ka kigin tak ciangin ah gen tung lam pen koi ci leng mite nui ding mataw. Ci khong pen khamtung a ki-uk lele mataw. Ciamnuih bang tawh genteh ding ci dang khong peuh hi lele ve mataw. Tua tak ciangin tua teng tawh buai kei hi in ah, ka gen nop Pasian thu mite zak nopsak ding tawh buai napi in ah, ka Pasian in kei bang hong gen nuam cih pen kei Pasian tawh tamveipi tak na kikhawl kha lo ka hi ve. Ute naute, a piattana mahmah tua hi. Tuni in Pasian nasem tampi tak om hi hang hih lai-ah. Pasian na i sepna sangah, Lai Siangtho sangah i sepna, pawlpi ah i sepna ahi zong tu-in ah, outreach ministry tuamtuamte ah, mataw, evangel i paina tuamtuamte ah Pasian ading sem kisa mahmah napi hangin ah Pasian tawh kikhawl lo tuni in ah tampi tak om hi hang hi. Hih hangin ah i nuntakna keu hi. Hih hangin ah piangthak mi tampi tak, thu um mi tampi tak pen Pasian tawh kikholhna tuni in ah, ute naute. Na en un, Lai Siangtho a pat pan i et tak ciang Adam le Eva thu tak i et tak ciang Pasian in ah Adam le Eva hong bawl pen huan sungah lo vat ding peuh nang bawl lo hi. Eden huan vat ding peuh bawl lo hi. Mataw. Banga a bawl hiam cih leh amah tawh kikhawl dinga, nitakin amah va hawhsuk zel a, amah tawh tonkhawm a, amah tawh paikhawm a, tuni in ah amah tawh thu kikumkhawm a, kikholhpih dinga Pasian a bawl hi ta zen hi. Ute naute, i Pasian nasep thupi mah hi. I sepkhiatnate thupi mah hi a, tua i sepkhiat ma in ah Topa tawh kikhawl phot dinga, Topa tawh kilawmta phot dinga, i Topa tawh i kilawmtatna pan i Topa in bang sem dingin deih hiam cih pen tuni a thupi mahmah hi. Hih pen ka tel mahmahna thu bang om hiam cih leh, khamtung lamah Covid ngalvai teng om ngeingai tak ciangin ah, biakinnpi teng hawm in ah, biakinn pen khamtung lam hai le pen ko bang pen pawlpi masa lam kihi in ah, kikhawm zong tam lel ci ni. Kikhawm a kiom zihzih a pen biakinn hong daih tak ciangin ah baih vet lo hi. Biakinn hong hawm hi. Covid tawh kikhawm thei lo hi. Ka tapa ka nau ap lai bang pen, ka tapa ka nau ap lai bang sai zawzen in ah, ko nupa le siapa bek, sia mung bek in mata Covid laitak ahih tak ciangin ah, uttan vei thu hong ngetsak thei bilbel ahi ve mata, tua ma le hun om nawn lo, tua khit ciang le hun om nawn lo ahih tak ciangin ah, Covid laitak, tua khit tak ciang, Covid khit tak ciang i gam hong buai. Gam hong buai in ah, tua khit tak, huai i gam buai sung bang Topa na khempeuh a hoih lamah amah tawh kikhawl a, Topa tawh a kikhawl khawmte Pasian a hoih lamah khat veivei haksa pen i sakna mun na leng a pen Topa hoihna i muh dan ahi mataw. Galtai lai bang om zen hiam cih leh, galtai in ah, tua Tedim kikap ding hih lai-ah, Sumbawite, Pasingte, Numangte khong om tak ciangin ah mataw i gen ding zong, Sia Khupte khong mataw inn le lo a deih ta a tan teng i muh tak ciang i gen ding zong ko khamtung a om ta ding i gen ciang zong i cimul bang tho in ah i gen thadah phial. Tua bangin ah Tedim hong kikap ngeingai tak ciangin ah, kei bang sia khangno pen tua suak ahih tak ciangin ah, koimah tai lo ding ci. Tua ka om leh zan deih taka thau hong ging in ah, inn tung khawng va lenglen tak ciangin ah, tai lo dia ci pa pen a hun ta tak ciangin ah, a lau pen a pang in ah zingsang tak ciangin ah, siapate ka dot suk leh, siapa le sia ka pen ka cih leh Tuithang a tai khin na ci sawnsawn ahih ciangin ah, Sia Mang Deihte pen, ICC Sia Mang Deihte pen fire taka gospel hong pai in, a zingsang a ciah ding a kithawi in ah, nidang leh pen, ei siate, cidam in na hi un lang pai kik vua kici in ah, amau biakinn tual ah hong en in ko a khang pan a, Sia Mang Deih, cidam la kimu kik ni ei ci in ah, no koi lam pai ding ci in ah kitaisan hi sia oi. Tua lai-ah ko innkuan in cycle hon thuvai khat nei in ah, ka tai nading uh pen Tonsim hi in ah, ko innkuan pen mi nguk pha ka hi ve ua. Mi nguk koi ci tuan ding ci ka ngaihsut tak ciangin ah mataw, hih i galtai ciang ka theih pen numeite zong a vaisahpi khat mataw. Ka ci in a nik pawlkhat nguang phot mah pa phot ahi ve mataw, naupangte van mai. Nik pawlkhat amah zong Pasian nasem a kipiate mai zel in ah mataw, ko nupa ua. A nik pawlkhat a nguang tua teng tawh, naupangte a ding teng tawh mataw. Tua leh ka kinguannguan uh leh ta nawn lo e. Ta nawn lo, ka ngaihsutsut tak ciangah pen thungkuahpi khat puak ahi ve. Tua ka ta pen numei nih ken, numei nih pasal nih nei in mataw. Kum 4 sung khawng a kum sim Topan thupha hong pia in mataw, ta li nei in ah. Ka mung, u Mung Jonathan mung bel pau hong zo vialte hong ci in mataw. Ciam nuinui in ah. Tua li teng, tua li teng tawh ko nupa tawi mawk kai tak ciang vawk bang ci ngaihsunsun in ah, ka cihna thei lo. Hong kinguangnguang in ah, tua ka ta a nihna pen amah a unau lak vua neu deuh e, numei khat. Kam zong tei mahmah mate. Hih sungah innkuan sung i pawlpi sungah zong tua ci mi a neu piante pen kam tei sen mate, kam dawn zong hat deuh sen ah. Amah ai seset pa kei koi a tuang dih ci. Tua ciang a dang teng a u teng tuang khin, a u pasal pen a mai a tuang. A tuanna dih om lo, nidang a pen ka tate lakah tua ka tanu pen neu ka sak deuh ahi ve, biak nuam a cih pen. Ai tak ciang Topa in ngaltai ding na thei ven ci-in ah, ngaltai tak ciang bang cih ziau ka hiam cih leh, ka thung sungah ai lamah ka tanu biak nuam nguang suk ziau ka hi ve thungpi sungah. A zenzen a ute ci a phai peuhmah le bel ngaltaina amah a kiten thei lo ding. Tua tak ciang bang phawk ka hiam cih leh, ka paito nai-a phaiza lam khawng lawmte nui ken ei Sia Pau ci-in ah man khawng hong zai ken mate. Ngaltai mi nguk kiten in ah, a nihna pen ta nawn lo, biak nuam ka tanu ta nawn lo ci-a neu ahih tak ciangah, na neu le zong phamawh kei, guai na chan i thasan loh khawng zong i hamphatna kiteek hak ding hi ziau hi vo. Mate. Tua tak ciangah ka pangah thungkuah sungah ka tanu khat koih in ah tua teng tawh mi nguk Mizo gam ah galtai kai ve uh. Ka gen nop zawk in bang hiam cih leh, hih lai munah ei a ding Topa na khempeuh a hoih lam gel a, tua ciangin ah bang muthuah lai ka hiam cih leh, aw, Pasian nasepna i cih pen hih lai-ah i haw ziahziah kei hangin ah, khatvei tak ciangin ah gam Covid dan khat hong pai kik leh biakinnte kikhak thei a, gal kitai leh Tuilang AG biakinn sungah ko awt ziahziahna uh, ko zong music song tawh ko tuptak a nuamsa in ah khangnote tawh, pawlpi mite tawh ka awt ziahziahna uh pen hun khat ciang kikhak dipdep in ah kuamah kiom nawn lo hi. Ahi zong tuni hih lai-ah ka phawk thu khat in bang om hiam cih leh, biakinn ah i kikhopnate, praise and worship-te, i Pasian thungetnate pen tuni-in ah leitung haksatna khat peuhpeuh in tuni-in ah hong khaktan thei hi. Paul ute zong nakpi takin Pasian thu, Pasian min, Pasian a zat mahmah hangin ah a ngen theih nawn lo, thongtawng dongah a kikoih hun khat om hi. Ahi zong hih hunah Paul ute hih theih bang om hiam cih leh, Pasian tawh kikhawl in ah, zankim laitak midnight mah in ah Topa phat in ah, Topa tawh a kikhawl uh pen tuni-in ah kumpite zong dal thei lo hi. Amen. Tuni-in i gen nop in bang hiam cih leh, leitung hih lai-a i activity, i pahuatna tuamtuamte, lasa, thungen maw, bang maw, media i zong in ah khat peuhpeuh ah i pahuatnate pen hun khat tak ciangah hong kikhaktan thei ding hi. A zenzen ei Pasian nasemte bang tutung bang nungkum kha kawk kha Tedim section siateng kimuhkhopna pai ding ka pai leh, Dailen buk pan ka pusuah tak ciang pawk in, buk in ah kho phawk lo, Kawl dong ang kipua, Zangkong dong hong tung in ah tun zong zato vai in ah kha nih bang a tam khin ta ing, tuni hong kikhawm zo pan ing in ah. Tua lai munah ka theih thu bang om hiam cih leh, aw, ka pawlpi mite tawh ken hun zang khawm thei nawn lo hi nga. Tuni-in ka din ngeina pulpit ah, Tuilang AG pulpit ah ken thu ngen thei nawn lo hi. Ahi zongin ah hih pen ka cidamna hangin ah tu laitak Satan in hong do hangin ah mata, Satan tawh ka kimaitang tuah khakna hangin ah thu ngen thei nawn keng ka pulpit tungah. Ahi zong ka hih theih Satan hong dal theih lo khat om hi, tua pen bang hiam cih leh Pasian tawh ka kikholhna hi. Amen. Amen. Khut beng in Topa muak khawm ziahziah ding ute naute. Tua panin ah hih lai panin ah ka sin lesson khat khat bang om hiam cih leh, aw, pawlpi sungah ko siate khawng mahmah zong ei AG bang hi leh pen mate, ei sia ding kifit kei dingin ah, i lawmte na kikum dingin ah, mekhia dingin hong cingsak kei peuh leh kingap mahmah ta leh i khawl kul lai ve mate. Ahi zongin ah tuni-in ah hong kikhawlsak ta leh pen bang om? Topa tawh i kikholhna pen, Topa tawh kikhawl in ah, Topa mah hun pia in ah, Topa tawh kikhawl leng pen tuni-in ah kuaman tua pen khaktan thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in Topa muak khawm ziahziah ding hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah Topa tawh kikhawl in ah, thu dangdang la dangdangte i hih mah sangin ah, ka thungen koici leng hih siatnu siapa sang hoih zaw ding, ahih kei leh ka music tum, ka lasak koici leng hoih, hoih mahmah hi. Ahi zongin ah tua teng i hanciam ma-in ah Topa tawh kei kikhawl ding, kei Topa tawh nai bangzah, hun bangzah sung kikhawl ding ka hiam? Amen. Khuata khat ah om ing. Ahi zongin ah note sangin ah tampi tak ka kicuang ngam nawk na zawk pen bang om hiam cih leh, tun kum 3 kum 4 bang pha in ah mailam ah Topa'n hong zopsak nop lai leh, Topa'n hehpih lai leh, zingsang nai 3 ta in tho in ah, kamtuam nai 1 a nai bang en zen in ah ka pau zawh loh ciang pau ciah, pau, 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 pau. Tua tak ciangin ah, a nai 3 sung, zingsang nai 3 panin ka thawh pen, tuni Topa'n hih ciang kha in ah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, kei mite bangin ah sang hoih, Lai Siangtho sangte zom zo lo ing a, tuni-in ah mite bang khuapi sungah kei om zo lo ing a, mite ka dem nading pilna siamna khuapi sung cih ka neih loh hang, mite ka dem theihna khat om a, kuamah in hong khaktan thei lo Pasian tawh kikholhna cih pen ken thei ing a. Amen. Tua Pasian tawh ka kilawmtatna pen khuapi sungah, USA ah Pasian na i sem kei zongin ah, Pasian tawh kikhawl khawm loin, thu ngen loin, Lai Siangtho sim loin, tua thungetna, Lai Siangtho simna, meditation bawlna, lungngaih nadingin ah nai lang zong, minute 5 zong hun a pia zo lote sangin ah, Tuilang khuano khat ah om in ah Pasian tawh ni khat a tawm pen nai 3 sung hun ka piakna pen mite sangin ah ka kithaksak theihna hi. Amen. Mite sangin Pasian tawh ka kikholhna ka neih ka lamte hi lo a, mite sangin Pasian tawh a tamzaw kikhawl ding cih pen ka nuntakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin tuni kikholhpih i cih tak ciang, lawmta i cih tak ciangin ah, i nu i pa kiangah i ngen ngam loh thute i lawmte kiang kingen hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in Jesu in ei lai-ah Johan 15:15-na mah tawh, note lawm kong ci ding hi. Tua ahih manin lawm i cih tak ciangin ah bang, mite kiangah i gen ngam loh i ngen ngamna mah tawh, dena ka cih pen lawm cih i nopna mah tawh. Sia Mung, ka sia, U Mung Jonathan Mung tawh sangah ka om lai vua. Sun sung teng ei pen, kei pen na sia hi ding, nitak ciang na lawm ci mawk a ciangah, i kizopna ding pen nitak pen Sia Mung tawh ka kizop ding pen ngaklah den kai. Bang hiam cih leh sun in pen aman hong tai thei mah tawh. Ngah kei leng sa, hong tai thei mah tawh. Hong tai thei. Sa khat peuh, vai khat peuh siangsak kei leng tan siang siang tai thei. Ahi zongin ah nitak tak ciangin ah lawmta hi a ngei ci-in ah, khuano pan a kipai hi-in tua phone-te om nai lo in Zosiang khawng etpih lawmta hi mawk a ciang Zosiang khawng ka etkhop lo phamawh e mah tawh. Taktak tua ciangah pen nitak ciang nuam mahmah e. Sun a siapa ahi sa nitak a lawm ahi pen kia de nuam zaw e. Tua pen amah khat bek ahi. Hih in bang telsak hiam cih leh, Pasian pen na muh dan, nang tungah thu hong khen ta pai ding le sia hong sem ding, hong tai, themkhat na khelh siam a hong vat ngawp ding hi pa hi lo a. Tuni-in ah tua na khelhna zong tuni-in ah hong tai mah bangin ah, lawm bangin ah tuni-in ah hong kikholhpih nuam Pasian ahi cih pen na tel ding thupi. Khut bengin Topa mukhum. Sangkahna, music sangkahna, Lai Siangtho sangkahna zong sang tuamtuam kah hi hang tuni-in ah. Ahih kei leh tuni-in pawlkhatte bang Zangkong i om tak ciangin ah i pasalte nasem kuan maw, ahih kei leh inn ah pawlkhat man peuhmah ding hi uh teh. I sep ding om nawn lo ding hi mah teh. Taikhan sungah man zong kitawlsa peuhmah hi mah teh tu sung teng. Ei inn lamah vakhat pawl ta dia thong mah a bang hi lel. Aircon a full a hong ta leng le i lungsim dai tuan lo, khiam kik ta leng le dai tuan lo. Man mahmah ding na hih manin tuni a kipan Topa tawh kikholhna kisin uh. Amen. Lai Siangtho nidang a na sim sang tam na sim zaw. Amen. Nidang a thu na nget sangin ah na innkuan un ah tuni-in ah Topa tawh tam na kikholh zaw uh. Amen. Tua manin tuni-in ah i kivaikhak nop le i kigen nop bulpi in ah Topa tawh kikholhna mah teh. Tuni Topa tawh kikholhkhopna cih i thulu tu kha sung om mah bangin ah, i Topa in pen nang tuni-in ah a hahkat kei ding, a suk a to ah nang a tai ding hong deih masa nai lo a, amah tawh kikhawl hi diat a thu a kikum khawm ding. Amen. Amah tawh kikhawl khawm hi diat a, amah itna thuthukte kikum khawm a, kong it luat ka tanu ka tapa aw, nang a ding ken tuni-in ah mailam ah geelna tua teng nei hi veng. Tuni-in hih pawlpi a ding ka tate aw ken tua geelna nei hi veng cih a geelna teng hong kuppih hi diat nuam, hong itna teng khempeuh hong kuppih hi diat nuam tua Jesu tawh lawmta hi phot ni. Amen. Tuni-in ah i innkuan in ah, den a ka cih mah bangin ah i omna taikhan sungte ah Topa tawh kikholhna hi sak ni. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian tawh lawmta hi leh, lawmta mi khat in ah i it mahmah i lawmte tawh i hun tampi kipia nuam hi. I it mahmah i lawmte omna i lungmuang hi. Zangkong kong pai dih tak ciangin ah bangbang ahih leh ka lung a muanna pen ka lawm hi lai-ah Sia Ci Paute om mah tawh, U Kha Khaite khawng ahi zongin ah, hih lai-ah U Mungte khawng ahih manin ah kei sang kum tampi, tampi ka kikhai hangin ah lawm bang a zia mai-ah kiom ahih manin ah ka lungmuang mahmah hi. Deih lo pen bang khat in hi kha leng pen ka zin tun na dih lem kei le zong pen ka lawmte kiang tung thei. Ka neu la om Sia Mung Tawngte om mah teh, tua ka tunna ka tute, Kap Khaite mah teh, Jes Muangte a kipan ka lawmte tampi tak om ahih ciang Zangkong ka pai ciangah pen kei a dingah van ngik lo. Bang hang hiam cih leh lawm i thupitna. Ahi zongin ah tuni-in ah tu laitakin ah Manli pai ding kisawl le pen lawm nei lo ka hih manin ah buai pian ding ka hi. Mel theih nei lo e. Eng lam khat pan ngaihsun lecin Jesu pen i lawm ahih nak leh Manli a lawm ka neih lo hang Topan amah tawh kithuah ka hih manin ah ka vai ding khempeuh ka lawmpan hong gelsak ding hi mawk e. Amen. Siapate i tute khat Tedim lam pan a ten thei ni in ah, a gospel a tei pha lo khat gospel hong pai zel in ah mah teh, Jesu lim le, Jesu le Satan khawng kilaisak in tua i bang sung khawng tua a lim pen hong suang pahpah khat hi vaw. Tua hong pai pen, aman siapa pen ka siapa ci se lo in ah ka pu Mung ci ziau in ah pa. Tua lai-ah a thungen pen ka nuihnui le tun na hi mai in ah. Tua tak ciang na ci thu ngen ngen a, thu ngen ngen a. Pasian a cihnop tak ciang a, a tua cih laitak a lawmpa va paisuk ziau in ah ci he. Tua pen Pasian paisuk in ah ci nuam lua e. Lawmpa in ah va paisuk in ah va honkhia ziau hi vawt ci in ah. A kua lawmpa hi sik leh Jesu a gen lua na hi e. Tua tak ciang Jesu tawh kikhawl mite a ding in ah i lawm om lohna mun na leng ah zong tuni in ah lawm hoih pen Jesu hi. Amen. Kuaman kei hopih nuam kei. Tunin ka kithuahpih ding om kei. Kei ka kihopih ding mi om kei. Khat tang kisa ing. Tunin ka khangham khit tak ciang inn ah ka kithuahpih ding om lo a, ci kha kei in. Na kithuahpih ding Jesu lawm hoih om den hi. Amen. Tunin nang kia khat tang na kisa, no innkuan bek khat tang kisa in ah, tunin na om laitak un ah, tunin khat tang dek suai lo hi teh. Nang tawh kikhawl nuam, hong kithuahpih nuam den Jesu in ah, tunin ah kei tawh ni khat in ah nai bangzah kikhawl in ah, thu kikum khawm, Lai Siangtho sim, thu ngen khawm in ah hun la ding i hiam ci-in ah, tunin Topa in ah tu hi tak in ah hong kikhawm mimal kim khat ciat hong zawn hi. Tuni kipulakna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.